بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала макътавгъа тийишли экенге. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Олай макътавлар оьзлер бизге берилген ниъматланы барын да къуршайгъан кюйде, бизден сакълангъан заралланы барын да къуршайгъан кюйдеги макътавлар болсун Аллагьгъа. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге сыйлы айлар берген саялы, сыйлы гюнлер берген саялы ва сыйлы гечелер берген саялы, оьзюню рагьмусун бермек учун бизге, бизин гюнагьларыбызны гечмек учун, бизин даражаларыбызны оьр этмек учун Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Гьар бир кемчиликден таза болгъандыр олай Аллагь. Оьзю оьзюню къулун гёчюрген гече Масжидул Гьарамдан, Маккадан Масжидул Акъсагъа, Палестинагъа. Олай Масжидул Акъсагъа, оьзюню эки янын берекетли этген Аллагьу Таала, оьзюню къулуна, бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гёрсетмек учун оьзюню сыйлы болгъан белгилерин, аятларын. Гертиден, Аллагьу Таала эшитеген Аллагьдыр, бар затны гёреген Аллагьдыр. Гьар умматны, гьар миллетни оьрлюгю боладыр тарихи булан. Ва бизин ислам умматны, бусурман умматны тарихи бек байдыр, бек уллудур. Ва бизин борчубуз тарихде Аллагьу Таала сыйлагъан гюнлени сыйламагъа, шоланы белгили этмеге, шоланы эсгермеге ва шоланы гьакъында жыйылып сёйлемеге, авлетлеге уьйретмеге. Шолай гюнлени, шолай гечелени бириси Миъраж гечедир. Миъраж гече оьзю болгъан Ражаб айда, биз Ражаб айны ичиндебиз, 27-нчи гечесине. 27-нчи гечесине Ражаб айны Исра вал Миъраж болгъан. Гертиден, шо гече сыйлы гечедир, неге тюгюл эсе де Аллагьу Таала шо гечени танглагъан, шо гечени сыйлагъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа Исра вал Миъраж этмек булан. Алимлени арасында хилаф бар, разногласия бар, точно шу гече болгъанмы, болмагъанмы деп. Амма тек кёбюсю алимлер айта, шу гече болгъан деп айтып, Ражаб айны 27-нчи гечесине. Исра деп айтагъан зат, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буракъгъа да минип, Маккадагъы Масжидул Гьарамдан Палестинадагъы Масжидул Акъсагъа гетмеклиги. Шогъар айта Исра деп айтып. Миъраж деп айтагъан зат Исрадан сонг болгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьар къат кёкден гётериле туруп, етти де къат кёкден оьрге чыгъып, Сидратул Мунтагьагъа, шонда Аллагьу Таала булан мунажат этмеклик, сёйлемеклиги. Ва Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа шонда кёп ажайып ишлер гёрсетмеклиги, женнетни ичин гёрсетмеклиги, жагьаннемни ичин гёрсетмеклиги, жагьаннемни ичине азапланы гёрсетип, кимлер не гюнагь этген саялы нечик азап алажагъын гёрсетгендир. Исра вал Миъраж деп айтагъан зат ислам динни Аллагьу Таала берген уллу белгилерини бир белгисидир. Уллу асарларыны бир асарыдыр. Уллу муъжизатланы арасына Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны уллу муъжизатыдыр. Гертиден де, бу Исра вал Миъражны англамакъ булан бусурман адамланы юреклери толадыр Аллагьны сыйламакъ булан, Аллагьны оьр этмек булан. Бусурманланы иманы бирден-бир артадыр. Ва бусурманланы юреклерине бирден-бир инамлыкъ Аллагьу Таала бакъгъанына кёп геледир ва Аллагьу Тааланы гючю гьар бир затгъа чатагъанны, етишегенни англайдыр. Исра вал Миъраж болгъан бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа токъташдырмакъ учун, муну юрегин парахат этмек учун, муну сыйламакъ учун. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны уллу ёлу, къыйналгъан, сабурлукъ салгъан мушриклени заралына, мушриклер муну артындан гьызарлап юрюп зарал этип турагъанына, гавурлар, мушриклер бугъар инкар этегенлигине, оланы яманлыгъына сабурлукъ салгъандан сонг, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Маккадагъы мушриклерден тюрлю-тюрлю кюйдеги сынавлар да, къыйынлыкълар да гёргендир. Шоланы барын да гётерме де гётерген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Айрокъда бек ислам дин гелип, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа пайхаммарлыкъ берилип, 10-нчу йылында Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа бек къыйын йыллар болгъан, бек къыйын йыл болгъан 10-нчу йыл. Неге, неге тюгюл эсе де, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шо йыл тас этген, оьзюню янында гьар заман токътап тургъан, оьзюне гьар заман кёмек этген, къыйынлыгъына табылгъан, оьзюне, оьзюню динине кёмек этген къатынын тас этген йыл болгъан. Хадижа радияллагьу ангьа бусурманланы барыбызны да анабыздыр. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа бир сабурлукъ салагъан адам болгъан, къыйынлыкъ болгъан заманда гелип шону янына парахатлыкъ табагъан адам болгъан. Биринчи Къуран аят тюшген заманда биринчи баргъан къатыныны янына: «Заммилуни, заммилуни, мени чырмагъыз, мени чырмагъыз», — деп айтып, къаркъарасы къартыллап тутгъан заманда. Шо ювукъ адамын тас этген йыл. Ва дагъы да тас этген оьзюню дядасын, Абу Талипни. Абу Талип гьар заман кёмек эте болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Абу Талип сав чагъы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтагъанда йимик: «Ма налат минни Къурайшун шайъан акрагьугьу гьатта мата Абу Талип». Абу Талип оьлгенчеге алда къурайшитлер магъа этме сюеген заралын этип болмады деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Абу Талип шолай кёмек этген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Бу экевю де гечинип, лап да уллу кёмек этген адамлар гечинип, 10-нчу йылда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бу йылгъа Амул Гьузни деп ат да берген, пашманлыкъны йылы деп айтып. Бу йыл Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Маккадагъы мушриклер этеген къыйынлыкъланы гёрген заманда, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чыкъгъан даъват этмеге башгъа ерге барып. О да болгъан Таиф. Таифге ерли бар примерно 120 километр. Шонда ерли Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам яяв юрюп баргъан, яяв юрюп гелме де гелген, излей туруп, бир гьакъыллы адамлар чыкъмасмы экен Таиф агьлюлерден, оьзлер ислам динни къабул этежек, ислам динни яймагъа кёмек этежек, гюч болажакъ ислам динни яягъан деп айтып. Арек чыкъма да чыгъып, токътагъан болгъан бир юзюмню борласыны тюбюне, салкъынлыгъына. Оьзю эсге ала туруп, ислам дин гелгенчеги заманларын. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам мунда токътагъан, оьзю Аллагьу Таалагъа ялбарып, оьзю Аллагьу Таалагъа кант этип, тилей туруп Аллагьу Таалагъа айта болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي». Гьей Есим Аллагь, сагъа айтаман оьзюмню гючюмню осаллыгъын, оьзюмню гючюм ёкълугъуму деп айтып. «وهواني على الناس», инсанлар мени сан этмейгенлигими, мен гелтирген ислам динни къабул этме сюймейгенлигини сагъа айтаман, гьей Есим Аллагь. «يا أرحم الراحمين» деген. Гьей рагьмулуланы рагьмулусу. «أنت رب المستضعفين». Сенсен осалланы якълайгъан, сенсен бу осалланы кёмекчиси, сенсен осалланы есиси. «وأنت ربي», мени де есим сенсен. «إلى من تكلني», кимге сен мени къоясан деген. «إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري». Йыракъдагъы адамгъа къоямысан, оьзю магъа зарал этеген, яда буса сен мени душманыма къоямысан, оьзюне мени ишлеримни юрютмеге айпачылар этген. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي». Эгер сени магъа ачувунг чыкъмагъан буса, сен нечик сынап къойсанг да мени, мени къаршылыгъым ёкъ деген. Амма тек, «ولكن عافيتك هي أوسع لي». Сени сакълавунг магъа артыкъ эди деген. «أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة». Сени нюрюнг булан сакълавлукъну тилеймен, олай нюр булан оьзю бар къарангылыкъны нюрлю этген, олай нюр булан оьзю дюнья ахыратны ишлерин юрютеген. Сагъа тилеймен, «من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك». Сенден сакълавлукъну тилеймен, сени магъа ачувунг, сени менден ачув алмакълыгъынг тийип къалмакъдан сенден сакълавлукъну тилеймен деген. «لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك». Сагъа разилигим билдиремен, сен рази болгъанчагъа деген. Гьеч биревню де гючю де, къуваты да, къудраты да ёкъдур сенден къайры деген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шулай дуа этген Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны дуасына жавап бергендир. Аллагьу Таала бек биле болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам нечик къыйынлыкълагъа, нечик оьзюню уьстюнден кюлемекликлеге Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чыдагъан, кёклеге геземекликни. Шонда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны юреги парахатлыкъны табагъан кюйде. Бирден-бир Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны якъини Аллагьгъа бакъгъанда артагъан кюйде. Ва Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам билеген кюйде Аллагьу Таала къоймагъан экенни ону ва ону эсгик этмегенлигин. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны юрегине токъташдырмакъ болгъандыр Исра вал Миъраж. Ва муну юрегине сабурлукъ, парахатлыкъ салмакъ болгъандыр гележек саялы. Гележекде даъват артажакъ, ислам динни къабул этегенлер кёп болажакъ экенни. Ва бу ерни, ердеги халкъны яманлыгъындан, къара юрекликлигинден Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гётергендир. Ва бу дюньяны яманлыгъындан кёклени парахатлыгъына чыгъаргъандыр Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. Ал-Исра вал Миъражны хабары имам Ал-Бухари ва имам Муслим гелтиредир ва башгъа имамлар, оьзлер гьадисни алимлери болгъан ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам яшавун язагъан алимлер кёбюсю гелтиргендир муну. Ва шону охумагъа, авлетлерине охумагъа гьар адамгъа тийишли боладыр. Айрокъда да бек шу Миъраж гече. Биз де шу Миъраж гечеге гелген гьадислени, шу Миъраж гечени пайдаларыны гьакъындан, Аллагь буюрса, жыйылып межитде къаттыгюн яссы намаздан сонг охужакъбыз, иншааллагьу рагьман. Шу Миъражда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам гёрген жагьаннемдеги адамланы, эркек гишилени, къатын гишилени азап ала туруп. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам гёрген бир тайпа адамланы оьзлени эринлери тюени эринлери йимик ва оланы къолларына болгъан от гесеклер. Шолар булан адамлар оьзлени авзуна ташлай болгъан дей. Шо от гесеклени авзуна ташлап, шолар адамланы арт янындан чыгъып гете деген. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сорагъан: «من هؤلاء يا جبريل؟» Кимлердир булар, гьей, я Жабрайыл, деп сорагъан. О заман Жабрайыл алейгьиссалам жавап берген: «هؤلاء أكلة أموال اليتامى ظلما». Олар олай адамлардыр, оьзлер дюньяда етимлени малын зулму этип ашагъанлардыр деген. Етимлени малын гьакъсыз кюйде алгъанлар деген. Сонг башгъа адамланы гёрген, эркек гишилени, оьзлени алдына болгъан арив эти булангъы, арив этли ери эт болгъан, майлы ер деп айтагъан кюйде. Къырыйына болгъан дагъы да бир арыкъ, яман ийис гелеген эт де болгъан. Бу адамлар ашай болгъан аривюн къойма да къоюп, яман ийис гелеген арыгъын. Сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сорагъан: «Я Жабрайыл, булар кимлердир?» — деп айтып. О заман Жабрайыл алейгьиссалам жавап берип айтгъан: «هؤلاء الذين يتركون ما أحل الله لهم من النساء ويذهبون إلى ما حرم الله عليهم منهن». О олай адамлардыр деген, Аллагьу Таала оьзлеге гьалал этген къатынланы къоюп, Аллагьу Таала гьарам этгенлерине барагъан, шолай азап берилежек шо адамлагъа деген. Дагъы да бир тайпа адамланы гёрген, оьзлени тырнакълары болгъан темирден. Оьзлер шо темир тырнакълар булан тырнай болгъанлар оьзлени бетлерин, тёшлерин. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сорагъан: «Я Жабрайыл, булар кимлердир?» — деп айтып. О заман Жабрайыл малайик айтгъан: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم». Бу олай адамлардыр деген, оьзлер инсанланы этлерин ашайгъан, адамланы башын сёйлейген, адамланы гьакъына ёкъ затны къошуп айтагъан, адамланы ягьына, намусуна тиегенлер деген. Жагьаннемни ичине оьзлени бетлерин, тёшлерин темир тырнакълары булан тырнайгъанлар. Сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам башгъа къавумгъа баргъан, оьзлер, оьзлени башына уллу таш тюшюп, башлары ярылып къала болгъан. Шо таш тюшюп, къайтара атыла болгъан. Таш тюшюп, къайтара таш ерине гелип, къайтара шоланы уьстюне тюше болгъан. Шо гьалда токътамай болгъан шо адамлар. О заман Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сорагъан: «Я Жабрайыл, булар кимлердир?» — деп айтып. О заман Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан: «هؤلاء الذين تثاقل رؤوسهم عن الصلاة المكتوبة». О олай адамлардыр, оьзлени башлары намаз къылмагъан деген. Намаз къылмагъа бек къыйын тийгендир олагъа. Намаз къылмагъа оланы башлары авур болгъандыр, суждагъа тюшмей болгъандыр. Шо шоланыки деген. Сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны женнетге гийиртген, женнетдеги Аллагьу Таала бусурманлагъа онгарылгъан затланы да гёрсетген. Сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гётергендир дагъы да уьстге, гьатта Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам къаламланы тавушларын эшитген, оьзлер яза туруп. Сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны Сидратул Мунтагьагъа чыгъаргъан, бир махлукъ да чыкъмагъан. Ва шонда Аллагьу Таала булан сёйлеген, мунажат этген. Ва Аллагьу Таала шонда гьеч пердевсюз Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа беш намазны борч этген. Сонг Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам тюшген Жабрайыл малайик булан бирче, гьатта Масжидул Акъсагъа етишген, Масжидул Акъсагъа буракъгъа минме де минип, къайтара къайтгъан Маккагъа. Шо да болгъан аз заман ичинде бар зат. Исра вал Миъраж деп айтагъан шу уллу муъжизатларда кёп дарс бардыр, кёп гьикмат бардыр, кёп ваъза бардыр муъмин адамлагъа, бизге алмагъа, англамагъа. Шоланы биринчиси, Исра вал Миъражны хабары бизге уьйретедир, англатадыр. Гьар бир къыйынлыкъ, гьар бир сынав бу дюньяда Аллагьу Таала бизге береген олай затлардыр, оьзлер бизин Аллагьу Тааланы эшиклерине элтеген. Бизин башыбызгъа гелеген аврувлар, къыйынлыкълар, халкъман къыйышып болмайгъанлыкълар, пакъырлыкъ, гьар бир зат Аллагьу Таала шону йибередир, биз Аллагьу Таалагъа къайтсын деп. Бир-бирде, гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа болгъанда йимик, бу дюньяда кёп къыйынлыкълар гёредир адам. Ва къыйынлыкълар гёреген заманда адамны янында бир кёмекчиси бола. Шону булан парахатлыкъ табагъан, шону булан кёмек алагъан, шону булан юреги иссинеген. Аллагьу Таала шолай адамланы тайдырып да, адамгъа эс тапдырадыр, бир Аллагьгъа къайт деп айтып. Яда адам дюньядан гетмек булан, яда аралыкъ бузулмакъ булан, яда башгъа тюрлю зат булан. Якъуб алайгьиссаламны Аллагьу Таала Юсуп пайхаммардан айыргъанда йимик, экевюн де сынав да этип, ва экевюню де юреклери янгыз бир Аллагьгъа бакъсын деп айтып, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан алгъанда йимик оьзюню уьй агьлюсю Хадижа радияллагьу ангьаны ва дядясын Абу Талипни кёмекчилерин алгъанда йимик, Аллагьу Таала бу дюньяда да бир-биревлеге алмагъа бола. Шо бары да сынавлар дюньяда болагъан, бары да чакъырывдур Аллагь йибереген, оьзюне гелигиз деп айтып, оьзюне тилегиз деп айтып, динге къайтыгъыз деп айтып. Ва дагъы да бу Исра вал Миъражны хабары бизин уьйрете, нечакъы къыйынлыкълар болуп къалса да, нечакъы сынавлар болуп къалса да, тюз ёлну къоймагъа ярамайгъанлыгъын. فإن من كان مع الله تعالى حقا كان الله معه. Гертиден де ким гьакъ кюйде Аллагь булан болса, Аллагь да шо адам булан бирче болажакъ, кёмегин этип. Шону да уьйрете бизге Исра вал Миъраж. Ва дагъы да шундан биз алмагъа герек дарс Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны дуасы, Аллагьу Таалагъа багъып этген эдеп булан, Аллагьу Тааладан тилемек булан, Аллагьдан разилигин гёрсетип, Аллагьгъа гьажатлыгъын гёрсетип, Аллагь бермесе, Аллагь сюймесе бир зат болмайгъанын англатып дуа этмеклиги Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны, шонда да бардыр бизге дарс. Биз гьар заман Аллагьгъа къайтагъан кюйде: «Неге менден алдынг, неге магъа этдинг?» — деп айтмагъа ярамай Аллагьу Таалагъа. Сен не этип къойсанг да, сен не затны алып къойсанг да, сен не затны берип къойсанг да, биз разибиз, биз сабурлукъ салабыз, сен рази болгъан чагъы заманда айтмагъа тарыкъ Аллагьу Таалагъа. Ва Аллагьу Таала бизин бийибиз саллаллагьу алайгьи ва салламны сыйлагъанда йимик, Миъражгъа гётерип, Аллагьу Таала бизин бийибиз алайгьиссалату вассаламны умматын да, бизин де сыйлагъандыр, бизге беш намаз берип савгъат этип. الصلاة معراج المؤمن. Намаз къылмакълыкъ муъмин адамгъа миъраж йимикдир, дей алимлени сёзю. Неге тюгюл эсе де, шу беш намаз борч болгъан, Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам миъражгъа гётерилип, шу беш намазны агьамиятлыгъын гёрсетмек учун, шуланы оьрлюгюн гёрсетмек учун башгъа борчланы арасына. Адам къаркъарасы булан этеген ибадатланы арасында лап да сыйлысы, лап да артыкъ зувап болагъаны намаз къылмакъдыр. Борч ишлени арасына борч намаз сыйлыдыр баринен де. Суннат ишлени арасына суннат намаз сыйлыдыр баринен де. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Исра этмеклик Байтул Мукъаддасгъа гёрсетедир Байтул Мукъаддасны сыйлыгъын, оьрлюгюн. Ва Байтул Мукъаддасда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айтагъанда йимик, Бары да пайхаммарлар жыйылма да жыйылып, шонда намаз къылгъан, бизин бийибиз алейгьиссалату вассалам имам болгъан гьалда. Шолай сыйлы масжитдир Масжидул Акъса. Шо межитни сыйлылыгъын англап, бусурманлар гьариси англамагъа тарыкъ, шо межитге бакъгъан янына биз не зат этип болабыз шо бусурманланы къолуна чыкъмакъ учун, шону барын этмеге бизге борч болуп токътай. Дуа этип боламысакъ, дуа этмеге борчлубуз. Башгъа ишлерибиз бармыса, этип болагъан, Масжидул Акъсагъа кёмек болагъан кюйде, Палестин агьлюлерине кёмек болагъан кюйде, шону да этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала савлай бусурман умматгъа парахатлыкъ берсин, я Аллагь. Айрокъда бек Палестинадагъы бусурман дин къардашларыбызгъа. Шоланы даву токъталмакълыкъ, шолагъа этип турагъан зулмусу токъталмакълыкъ бизге уллу сююнчдюр, уллу байрамдыр. Аллагьу Таала бирде де гюч бермесин жугьутлагъа дагъы башламагъа шо затларын. Бусурманлагъа гюч берсин, Палестинаны савлай не ери топурагъын тутгъан буса жугьутлар, шо бар ерин къайтарып алмагъа гюч берсин бусурманлагъа. Бусурманланы сёзюн бир этсин. Бусурманланы барын да тавбалар этип динге къайтарсын, я Аллагь. Ондан сонг бирдагъы бир керен эсигизге саламан, къаттыгюн яссы намазгъа жыйылажакъбыз. Исра вал Миъраж болгъан гече, 27-нчи гече Ражаб айны, шо гече жыйылажакъбыз шону гьакъындан хабарламагъа, шону гьакъындан охумагъа, Аллагь буюрса. Ва шу Ражаб айгъа багъышлап биз хамис гюн болгъан дарсларыбызны намазгъа багъышладыкъ. Намазны охужакъбыз хамис гюнлер сагьат 7-де, Аллагь буюрса. Шогъар да гелме къарагъыз баригиз де. Намазны гьакъындан охужакъбыз. Намазны шартларын, рукнуларын, намазны не затлар буза, алгьамны нечик охумагъа тарыкъ, нечик охумагъа ярамай, шону гьакъындан охужакъбыз, Аллагь буюрса. Шогъар гелме къарагъыз баригиз де, шо дарслагъа къошулма къарагъыз. Аллагьу Таала айтылгъан затдан пайдаланмагъа биринчилей магъа насип этсин, сонг баригизге де. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.